Pernah nggak cuy ngalamin kasus kayak gini? Apa sih penyebabnya? Langsung aja kita eksekusi cuy. Kita langsung bongkar nih bagian dinamonya. Kita bongkar satu persatu nih. Biasanya karena dia kering cuy di bagian dalamnya nih. Kita kasih grease ya di bagian asnya dan di bagian dalamnya juga nih, di dudukannya tuh. Kurang lebih seperti itu ya cuy. Nah di sini kayak gini nih. Dan jangan lupa di bagian bearingnya cuy, kita tetesin oli di bagian sini dikit aja cuy, nggak usah banyak-banyak, biar si olinya bisa melumasi bearingnya cuy. Dan kita langsung pasang aja, kita tes. Suaranya jadi hilang cuy. Oke cuy, kurang lebih seperti itulah cuy. Semoga video ini bermanfaat ya cuy. Bagi yang sedang mengalami kendala seperti ini, semoga membantu. Oke, terima kasih cuy.